perjuli so mula dok hera responsure di akan nama jalur kudang mai alas yang sutut kita panitia ngarok sidal kudang naya siap perhalalu amang isinaki ani magkatay dia dua India tak isin asaro marapak mai tadi suara mana ko di na dua amang dua Sinaga mewakili luas amang amang sejuta ya itu rak mahita baru iya boy mano mas oti jaha rupani asal tapai budi otomatis iya ada kue cara tayo na baik otomatis iya amang Sinaga rumah iya amang setua Sinaga Oro. Gimana mewakili dua mewakili luas perhalalan rumah iya atau para dewi tadi jadi artinya no nama mewakili luas ima majalok mamita kontang nama mewakili dua ima mamita kontang di sini iya atau perlu di sini tahan apa nih tapi kok nasihatnya ali kata pasahatnya ya, jadi semua ini mah kita saluhna di bagasa tikion ala nai manurtung nama kita asa sudah ruas di uria amat permencinami asa jong nasida sudah kita ruas di uria orang no panitia di son baik mah situmu nahuduli baik mah jadi sudah mah kita jong amat ina di kududat kami Namar pungudo hita ruas ni aga bebe tiga lingga resot tiga linggaon marlas ni roha Maria iya jala marolo-bolo makalasun dengan bahasa di Jahoba di pestata sadarion ibana dumual di pasu-pasu doa muluanta nuaipe tapatari dahom maparsopauta palidang yotta do las ni rohata di pasu-pasu di Jahoba naung tajaroi marhiti-hiti budaya habatahotai atong amang pagbuah pagoci alu-alu majolo tu di bata ama namanop palangit do tanaon do nasa isina ima Tuhan Jehovah ama napunta dahami di bagasan guar ni anakna Tuhan Yesus Kristus alu-alu damang ma alu-alu damang mau setu Tuhan Yesus Kristus anak ini batana sasadain na baluau kita sia dosa do tamatian marhiti-hiti mudarna na badiai alu-alu damang nunga dia alu-alu damang tu Tuhan Yesus Kristus noaing alu-alu damang ma tutot di Maria naruar sia namai do sia anak na Tuhan Yesus Kristus na pajongjok kon huria na badiai alu-alu damang ma nunga dia lulun hamu betu de bata ama anak Tuhan Yesus Kristus dotot di Parbadia ope amang panggual pargosi namar mula donasa na adok jala di bata do haroroan di salhutna noang bay damang majolo gondang mula-mula lawas padomu do gondang sopa-sopai asa jolo marsopa hami tu jolo ni Tuhan di bata Jehovah nasasadai na tuwa palangit do tanoon do tu anak na Tuhan Yesus Kristus nang mati wo kopita jala mula mangulu doho tuton di Parbadia na mga leo kasi sa ni dosa las ni roha do ngulu na ibaru na sura sulay
Baik damang magondang gula-gulay. Laos pado mo tu gondang sopa-sopai. Gede. Kalau. Mati ya. Nung nga sa pahami be Tuhan Jehovah mau marhite tangan si majuju dohon roha nuain pe amang panggual pagusti nuain lihat nami ma Kristus silehon pasu-pasu songon panitanion nami tu pertibion alani bahin ma amang godang liat-liati as mangaliat hami mangkalaso jalan makamuliate hon pasu-pasu di dibata naung saha tu hami be asa mangaliat hami mangolokon hangoluan naung pinatupan ni Tuhan Yesus asa mangaliat hami mamaritahon barita nauli jalan patupahon ulaun asinirohai asa hot haosarong hahorason hot lastiroha hot hadameon hot hasonangan tu bagasan tu pangsonami pai damang ma godang liati Damang godang liati. Kita memang lihat